Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anag pailingad itinagan nga Aileen, manipod iti probinsya ti Ilocos Sur. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Advance Happy Father's Day kadagiti amin nga amma. Nangruna nilakay ko, Art Novida, Tatay Andoy kan Tatay Bito Palataw, from Pretty Mary Palataw. Advance Happy Father's Day to my husband Demi Niveras, iti Nalbo Sur, Luna, La Union, from Nida Niveras. Shout out kada Erwin Cacho, kan Jasmine Rivera. Advance Happy Father's Day kanila kay ko Augusto Balaan, Tatay Bernabe, Ading June kan JR, kan bayaw ko ani Ben, kan amin akakasinsin kan uncle ko, nga amma ti pagtaengan, from Corazon Balaan, iti Hong Kong. Shout out kani asawak Shira Kinitip, iti San Isidro Bantay, Ilocos Sur, from Jason Piano. Shout out kanila kay ko ni Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, kan Noli Andres, from Linda Pasion, iti Kuwait. Kadagiti amin nga amma, especially nila kay ko Narciso Valdez. Happy Father's Day from Emma Valdez. Advance happy wedding iti anak ko ani Mari Vic from Willie Barcelona. Belated happy anniversary kada kami kanila kay ko. Kan advance happy birthday iti anak ko ani Angelica Ramos from Ana Ramos. Ading ko ani Sandy kan Lovely, kastamet ni Sagkil kan Saliana Aymoyo, kan ni Inang Estela kan amang Alfredo Agaluos, iti Tayog Pilaway from Arnelson Agaluos. Shout out kan ni Tatay David kan Nanay Jennifer Oliveros, da Leslie, Jenny, Junvid, Sheena, Vanessa kan Irene Oliveros, Titubao, La Union, from Daryl Aris, Tibawang, La Union. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni pagayam nga Aileen. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan nga Aileen. Tubuak iti Ilocos Sur, manang. Ngamjakon inlanad no anya ti eksakto a lugar mi. Nakurapay laang tinagtaudak a pamilya, manang. Ngam saan adaytoy tinagbalin atubeng, tapno jak maragpat dagiti arapaap ko, nang runa ti agbalin amay sa nurse. Aklunak manang, asaan analaka naragpat ko ti arapaap ko, gapoy ti kasasaad may ti biyag. Kat day ti kayat ko nga ibinglay kadagiti dumdumngeg, barang makaibati akmat iti adal kan inspirasyon, babaan daytoy programa yo. Ay lid anak, kaano ka ding agbayad ka manon iti matrikulam? Inton umay a Domingo nga roden, nanang. Exam mi man nga minen. Ay, kasta aya anak. Ay, masapol nga rod ang makairemedyo tayo iti pagbayad mo iti pagadalan. Wan nga rod, nanang. Sigurado asaan nga umanay di tangdan ko ang nagtrabaho kada angkel mo akandro. Di ka madanagan. Padasak ti umutang manan kan kuana. Tapno ikarok tumanan, babaan iti panagtrabaho iti balay na. Amang ano agungot tumanan, nanang. Ibaganan tumanan ang nagngato ti ambisyon ko. Ngamjak mat kabailan nga isakad ti panagadal ko. Ay, di mo ikaskaso dagiti ibagbagan ni uncle mo. Kasjay na talaga. Ngam tumultulong matlaang. Sa bagay, narwama ko ni tikas di nga ugali na, nanang. Ngam, apay nga tangag supadi da iti ugali iti day di tatang, katagkabsat damat. Talaga nga addaguran ni uncle mo iti day di tatang mo. Gaputasan nga intuloy ni tatang mo ti panagadal na, gapu nga rod iti panagasawa mi. Sana bali
taing kagumaan mo't ni tatang ti amin, tapno sumayaat mo't ti panagbiag tayo. Isu na laeng, ta saan akas iti kinagasat ni Uncle Kandro. Wen nga rod anak ko, ang amdo si bibiyag pa'y kuman ni tatang mo. Amok nga ikagumaan na ti amin, tapno makalupas ka iti panagadal mo. Nanang, ala, di mon panunutan pa'y dayta. Siya kun ti makaamo amang iremedyo iti pagbayad mo, iti pagadalan. Nasaya tadakan manang. Sumangput gayam ni Tricia nga gapoy di syudad. Kaya't ko kumangagsagana tayo kas panagsarabo tayo kan kuwana. Ay, kasta ka day, Kandro. Wen manang, isungado ti matrabaho ita dito'y balay. Kahit sigurado asaan nakabailan ni Maria tagluto. Iso kaya't ko kumaasikan tagluto iti sagana tayo. Amo madag iti paborito ni Tricia amakan, saan ka di? Ay, wen, di ka agdanag. Siya kunti makamoy ti amin. Nasaya at mata makabakasyon man gaya mo ni Tricia. Wala, tanalpas nga minan ti exam da. Kaya't kung umay mo't agrelax at narigat ti kurso a nursing. Ay, agpadadamot gayam iti kurso iti kasinsin na. Mas dawag nga ron. Takabagala mapagadalin iti nursing ni Aileen. Kat kasta unay lang arudan ti Rika ti biyag. Di pa ilakit agsardang tatulungan na kalangan niya agtrabaho para iti pagbiagyo. Kabailan may paimat, Kandro. Dakal ti kaasi ti Diyos. Talagang amin nakayat ti kaanakam ti agturpos iti kolehyo. Ay kat, iso ti kunayo. Bareng makaturpos nga agpaisaw. Anya ti kunayo, nanang? Sumangpot ni kasinsin Tricia? Wen, anak ko. Umay ka no agbakasyon. Kat sa ganaan ka no da uncle mo ti idadateng na. Nagswerte mo to ni kasinsin Tricia. Sa ganaan pa'y gayam da uncle ti panagawid na. Wen, anak ko. Kat siyak nga ro dagluto iti maisagana. Ay, wen gayam. Agpada kayo mo't gayam iti kurso, anak ko. Wen, nanang, agpada kami ngagpaiso. Medyo nasa irak nga road iti naibaga itay ni uncle mo. Apay, nanang, anya man ang timbaga na. Mas daaw ka no, taapay nga agad-adal ka pa'y laeng. Idinto ta marigrigatan talang aruden. Di ka pa'y lakano agsardeng iti panagadal mo. Ay, anya lakit din ni uncle. Di pa'y lamaragsakan ko mamet, kapoy ti makitkita na panagsakripisyo tayo. Talaga na baba ti pagkitkitaan na kada tayo, anak ko. Isuda pa'y ano ararigan kat kapamilyataan, takabsat kat nga ruday di tatang mo. Bayan yun, nanang. Di kayag danag. Ikagumaak mo ti agsapol iti part-time job ko. Isupay ang makatulong. Ang mga numarigatan ka, anak. Narigat ti kursom, sa kanto pa'y lagtrabaho ako nam. Ay sigurado ang marigatan ka lakit day. Siya kun ti makamo iti day tananang. Didak pagdanagan. Oh, at titangdan mo iti panagtrabaho mo dito'y balay, manang. Ay, agyaman na, Kandro. No mabalin. Panayon ako madayta, ading ko. Agam ikarok tumutlaang iti panagtrabaho nito'y balayo. Agbayad ngamin iti matrikula ni Aileen, taag-eksamin da. Daytang bagbagak, manang. Pilitan yun tumot niya miniarakopan di may sa abanag adiyong matkabailan. Ambisyosan tumot namin yung anak mo. Tay ko nagngarudain. Di pa ilagsardang nga agadal tapno tulungan na kalangin.
Kandro. Ang asong nga data, aguutang kayon gapukan ko na. Sapay saan ang mabalin adi kay pautangan. Tamangan kit din umutang kayo iti sa bali. Di pa ikat imbabain da kaon. Ay nalangan ti ko na indag iti tao. Nga danabak nang akabsat day di asawam ngam adda ka dita nga aguutang iti sa bali a tao. Pasensya ka, ading ko. Isungarod asi ka ti pangibagbag aki ti pakasapulak, imbes at isabali a tao. Ay, sige. Ibagam naman ti kasapulan na tapabuludan ka man langan. Ay na, agiaman na Kandro, ading ko. Agiaman na kunay. Ni Uncle Kandro ti bumulbuludan mi, nukas day akurang ti pagbayad ko iti pagadalan manang Emmy. Kabsat day ditatang ni Uncle Kandro. Ngam adayo anabakbak nang, ken nasalsaliwanwan ti panagbiagda ngam da kami. Ginura da ngamin idi day ditatang, tadi na intuloy ti panagadal na, gapo iti panangasawa na ken ni nanang. Nasakit nga agsasao ni Uncle Kandro. Ngam kalpasan na, mangted tumatlaeng. Iso at tiltilmunan milatan amin nga ibagbagana kontra kada kami. Nagtultuloy nga rod ti kastoy atrato na kada kami, manang Emmy. Hoy, friend. Apa kasta tilangam. Kaslapasan mo ang daigdig ako na iti Tagalog. Ay, si Kamot Gayam, Archie. Apay ngamin aya. Itapay tanalpasan ti exam sa kasta tilangam. Di naklata ikaskason. Ay, malagip ko man ngaminan ni Uncle ko Akandro. Ay, di kabsad day ti tatang maamata pobre ako namlan kabaknangan, hindi ti lubong. Apay nga tanga da kas ti atat tao. No asino pa di kabagyam, isupay ti mangidadanoskan ka. Kasta talaga, my friend. Di ka kadipay na erwam, iti ugali na. Nairwama kon, nga maasyanak ngamin ka ni nanang. Amo ka kakaasya mang tup-tupol itirik nana. Ayat na lang ang makaturpusak iti panagadal ko. Awan mo't ngamin ti sabali a pagkamangan mi, no saan ni Uncle Kandro laang. Ay na, friend. Di mo ni kaskaso kunakmat. Ikararag mo laangan, asapay kumata, agbaliw tumot laang. Saan na may sa ti aldaw, laglaki pang dayta. Tay kunada nga rodan, tibiyag ti tao, kat kaslapilid nga agtultulid. Friend, Ay niya mom, ang mga nadumtang to ti aldaw, amas nangat nga to kayon nga isuda. Iso relax ka laang, friend, ha? Dakkel ti kaasi ti Diyos. Nay, sika. Apay ka ka dito, Eileen. Ninanang mo nga eh. agmano ak Uncle. Imayak ta umay ko ibagasaan ang makaumay ita ni nanang, Uncle. Agtrangkaso ngamin. Anya, agsakitan ni nanang mo, kunang. Wan nga rod, Uncle. Iso asaan ang makatrabaho ita. Ay na, bakit mat ngaminan ni nanang mo nga magtrabaho pa ilang ngaging kaita? Apay ngamin agsardang ka ni agadal. Ta sikan ti agtrabaho, imbes kumaan ni nanang mo. Ikagkagumaak nga rod ti makaturpos, Uncle. Tapno matulungak tumutan ni nanang. Ay na, ambisyosa kan tumat ngamin unay. Di ka lamasya ni Jainam. Agtrabaho pa ilang gapukan ka. Umadani nga minan ti panagturpos ko, Uncle. Iso nga ikarkarigatan min ati amin kaninanang. Mala, katsapay la ko mga rod ata makaturpos kan. Tapno saan matamasayang di ba nung Jainam? Inam. Sige,
Bagam tagpaimbag pa ni nanang mo sakbay asumrek dito eh. Ang mga numaalisan kami pa'y amin na sumrek. Umay din agiwarwaran si ti virus dito. Agyaman ak nga rod no kasta, Uncle. Agyaman ak unay. Nay, nasapa ka man asimbangpat, anak. Wan nanang, awan nga min may isang instructor mi. Ada ka no emergency na iso asan asimrek. Nasayaat mo't nanang tapno makaawi da kadagos. Kumusta nga itirik nayo ita? Ay, medyo simayaat mo't anak ko. Ay, naarbisa na kami idikalman ang nagapu ijayan da uncle mo. Iso siguro ang nagtrangkaso akmutan. Aywan gayam, di magasak ita iti ayan da uncle. Imbaga ka saan kayo ang makastruk ita, tadarikrik na inyo. Ay, kat anya nga iti kuna na anak ko. Kasi iti sigod ananang, siyak manon ti sidsidiran na. No saan ka no aga po iti kinaambisyosak? Saan ko makano ang mapasamak kada kayo ti kastoy? Ngamin, bakit kayo kanon nga magtrab-trabaho kayo pa'y laeng? Ay, ngam di kay danag nanang, jaklat na nagtagtagari. Amok mo ti ugali ni uncle. Kan, agpay sumot ngamin nanang. Gapo iti tarigagay ko ang makaturpos. Kasapulan nga agtrabaho kayo pa'y laeng, tapno matulungan dakiti panagadal ko. Anak, obligasyon ka pagturpusan, aging ga iti kabaelak. San abali, tabasitla sakripisyo, makalpas kanton. Kan, adamot pag side-sideline nam saan aya. Naimbag nga ron nanang, tatinulungan naktigayam ko ni Richie. Impyar na kanyak dagiti lakon a pagpapintas. Di isupay mo ti malakwak ka dagiti amamok. Isupay ama inayon iti para gastos tayo, kan allowance ko iti pagadalan. Ay, anos laeng anak. Malpas tumot laeng ti kalbaryuta. Basta kanayon ta adawatan ti pandarabay ti Diyos. Amok adi natabaybayan, anak. Saan ka kada marigatan nga aglaku-lako kadagiti pagpapintas, friend? Saan, friend? Dakkel atulong kanyak daytoy. Naimbaglaangan ta tinulungan nak. Ay na, jakmot ngamin amo akayat mumut gayan ti kasta a sideline. Di idipay ko ma. Wan nga rod. Ngam sana bale, nairugikon. Kan adumatan dagiti suki. Di isupay ang makatulong kada kami kaninanang ti mabirukak. Ay na, excited akong friend. Nandanin ti graduation. Sa wakas, agturupos tamot laangan. Wan nga rod. Nagbiti panawanan niya. Saan ang mapakpakadaan? Diyak nga rod amuno kasano ang nalasatan mi amin kaninanang dagiti rigat mi iti kalabas. Ay na, friend. Kung naktumot ka, amalpas mo't lang dagita apakay si stressam. Kita. Graduation to na niya. Katagyaman na kiti Diyos. Matulungak tumot laangan ni nanang. Agpaiso dahi nga imbagam, friend. Aginawa kayon ton ka ni nanang mo. Nanang, inton umay alawas ti graduation mi. Ay na, maragsakan ak para kan kaanak ko. Kamaudyanan na, agturpos kamatlaangan. Saan ang mapasamak daytoy, no saan aga po kada kayo nanang. Dagiti sakripisyo yo anang isaksakan iti panagadal ko. Amom anak ko, dayta ti tinartarigagayan mi iti day di tatang mo. Ti mapagturpos da ka iti panagadal mo. Kat amok, maragsakan mo't ita ni tatang mo.
Sagot ko kada kayo daytoy abaligik nanang. Da kayo ka ni tatang. Katagyaman na, tauray kasano ti panangumum si kada tayo ni uncle. Saan tayo asim mo ko apulos? Wen anak, kat daytoy ti supapak amin arigat ken sakripisyo ta. Itapay laeng, kablaawan kan anak ko. Dimtang nga rod ti kaaldawan ti graduation ko manang Emmy. Nakitak no kasano ti kinaragsak ni nanang iti daydi agundaway. Kasla na punas amin arigat anapasaran mi idi nagturpusakon. Permi aragsak ko manang kat awan ti sabali a pinanunot ko no saan ati panangipaay kon to iti nasaliwanwan a panagbiag ka ni nanang. Asaan nga imibet, tapno mapagturpos na klaan. Kinasaritak nga rod ti inak, apaman ang nakaturpusak. Itata nakaturpusak ko nanang. Agbiro kak pay lang iti trabaho, tapno agurnungak para iti panag-board exam ko. Ay, nasaya at daytaan na panunot mo, anak ko. Kat saan kayong tumutan ngagtrabaho? Panawan mo tan atap no aginana kayo. Siyak tumutan ti makaamo iti amin. Ay na anak, bay anak ka dilata amapan iti ayanda uncle mo. Narigrigat no adda aklatan dito'y balay. Amang ano anyan tumanon ti ibaga kada kayo ni uncle. Jakon kaya't masaksakitan kayo, gapo iti panagsasauna, nanang. Saan namat siguro nga aramidan day ta anak ko, nakarkaro kat amo na nagturpos kan. Kan saan ka di nga agturpos mo't itan ni Tricia kasinsin mo? Isumot ti amok, nanang. Ay, kat maragsakan mo't itan ni uncle mo Takalpasan ti adumot agastos na iti panagadal ni Tricia di syudad. At dantumot ti nurse nga anak na akasken ka. Kat maragsakan akmat para ka ni uncle, nanang. Nalpas mo't gaya mo ti graduation na Aileen, manang. Hawa, nalpasan. Di ba't agturpos mo't ita ni Tricia? Sana na mapasamak da ita. Ha? Nay, apay nga'y kandraw. Kasano? Saan mo't gaya mo agad adal tawanan bain nga anak ko? At amot gaya mo kaliv-live-in na iti syudad kat masikog pa yan di awanan bain. Anya? Ay, unay mo't di kasta nagbanagan ti anak mo. Wan nga rod manang. Kat mabainak unay kada kayo kan ni Aileen. Kapo kadag iti insawsawang ko iti kalabas. Kunak no siyak ti makapaggraduar iti anak nangam. Ay, apo. Saan mo't gayam? Kandraw. Naimbag ka pa'y manang. Tauray ka sa no arigat yu iti kalabasan ng isaksakad iti panagadal na Aileen. Ita, nakaturpusan. Paspasensyahan dakla ko man manang. Di mon panunutan day jay, Kandraw. Dakkel mo tinaitulong mo kada kami kat. Bigbigan mi nga utang mi anaimbag anakam ken kaday jay. Jay laangan pa nagtrabahok dito'y balay mo kat dakkelan at tulong kada kami iti kaanakam. Iso apagyamanak unay day taken ka, Kandraw, ading ko. Anak, saan mo't gayam ang nag-graduate ni kasinsin mo at Tricia? Ha? Ni, apay nga'y nanang. Ay na, imbaga kanyak ni uncle mo. Asaan mo't gayam mo nga agad-adal ni Tricia? Tanakilibin ka no iti boyfriend na iti syudad, kat masikog pa yan.
Ay, kasta ka di? Nagkasang mo tunday ta na pasamak. Nak, kat, kumusta nga ni Uncle, nanang? Ay, nasakit tinakam na nga maawan mo't maaramidan na, ta adaditan. Sapay namnamaan na nga agturpos mo't di anak na ita. Kaasimot nga ron ni Uncle ananang. Sayang dagiti nagado agastos da ni Tricia iti panagadal na iti syudad. Nagkidaw nga rod iti pamakawan ni Uncle mo. Gapukan o kadagiti na isawsawang nakadata iti kalabas. Amuyo nanang, adamot nagsayaatan tinararamid na kadatayo ni Uncle Idi. Nagbalin akarit kadatayo dayjay. Nang runa kanyak, tapno nakarkaro ang nagpursigiak. Kat impanagnag ko kankwana at talaga nakaturpusak. Kat napasamak mo't dayta saan ka di nanang? Uwan anak ko, isa apulos ajak kinagura ni Uncle mo iti inaramid na kadata. Uray siyak nanang, masyanak pa'y kat di kankwana ita. Kaasimot ni Uncle Kandro. Kumusta kayo, Uncle? Nay, si kamot gayam kaanakan. Nasayat mat. No payagladlading itak ta saan nakasken ka nagtorpos ti kasinsin mo. Nadamag ko nga roday takan ni nanang, Uncle. Kat kumustan nga ni Tricia? Sa dino ti ayan na ita, Uncle. At dada ni tayan ti pamilya di kalibin. Kapilitan na kas di mapasamak ta masikugan. Kat agpadpada da pa'y nga awanan iti trabaho. Kasta ka di, Uncle? Iso nagasat ni nanang muta na singpet ka nga anak, Aileen. Uray ka sa no arigat yo, in ka gumaam ti nakaturpos. Di kay maawanan itinamnama, Uncle. Mabalin pa'y mat nagtuloy nga agadal ni Tricia kalpasan ti panaganak na. No, kayat na pa'y tagadal Alukuyan nyo, Uncle. Tapno saan ang masayang tinairuginan. Siguradong umanugot tumot laeng. Tapara mo't laken kwa na dayjay. Sapay la kumangarod ka anakan. Sapay la kuma. Nanang, ag-review akon para iti board exam. Adan umanay nga urnong ko agastusak para iti panag-review kan panag-exam ko. Ay, nasaya at lukasta, anak ko. Sapay ko mata makapasa ako, nanang. Ay, kabaalam day ta, anak. Amok ana saririt ka. Kun agkararag ka, anak ko. Dawatem ti panarabay ti Diyos. Isulaeng ti makatulong ken ka. Wan, nanang, jak liwayan ti agkararag. Amok at tulungan nak ti Diyos, iti tartari gagayak. Wan, anak ko, pudno day ta. Kat itapay laeng, kablawan kaan. Talaga adakkel ti kumpiyansayo ang makapasa kanya, nanang. Ay, kat siyempre mo ta, anak ko. Ay, kamaudyanan na. Adanton anak ko a nurse. Adanton mang taripato ken ka, nanang. Namnamaak na ita, anak ko. Itamanang may sakon a registered nurse. Kan agtrab-trabaho akon iti may sa nga ospital dito'y lugar mi. Saan matan nga agtrab-trabaho ni nanang, akas iti tartari gagayak. Aklo nakmanang, gapu iti natunoy ko nga arapaap ko, nasaliwanwanan ti panagbiag mi kan ni nanang. Kayat ko ti agtrabaho iti balasiw taaw manang. Tapno ad-adapay ang mapaduras ko ti panagbiag mi, kat maipaay ko ti amin abanag ang mabalin ko nga ited ka ni nanang, bayat as ibibiyag pay laeng.
Kayat ko ngamin ang mapadasan na ti agnamay, tapno masubadak mo ti amin a sakripisyo na para kanyak. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Aileen. Aileen, pagayam ko, pudno ang makaipaay inspirasyon kadagiti dumdumngeg ti pakasaritaam. Pudno unay nga awan ti arapaap asaan a matunoy, basta agsalukag ti masaknan, ken buyugan na ti kararag iti Diyos a namarswa. Tawan imposible iti namarswa, basta saan ka nga umibot ken kuana. Kararag ko asapay kumata makatrabaho ka ije balasiw taaw. Tapno maipaay mo pa iti inam tinanam ay abiyag at taratari gagayam para ken kuana. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Pintun mapunas dito'y lagi tagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga Olga, nga iti agdama, kat adda iti Malaysia. Gamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kani Ani Lamosen kanti pamilyana di Tapico, La Trinidad. Kastamat a shout out kani Gabriel Waknag kanti pamilyana di ta 76B Santo Tomas, Lower Balakbak. Makablaawan pa iti Pascua family iti Umingan, Pangasinan from Teresita, Pascua. Abilis family di Tabanggar, La Union, ken Bulinaw, Pangasinan from Mary Rose Abilis, Castile. Happy birthday to my brother-in-law Engineer Cirilo Niveras iti Baguio City, ken to my nephew Jerwin Dagdag iti Nalvo Sur, Luna, La Union from Nida Niveras. Belated happy birthday kanila kay ko Lamberto Pasion Jr. Kan shout out iti anak ko ani Leslie May, kan apok ani Anaya Faith, kan Noli Andes iti Villa Carmen Ramon Isabela. Belated happy birthday kani ading ko Jerry Padilla di Tasamonte, Quezon, Isabela from Shants, Padilla. Makablaawan ti family Agilan iti Sawat, Tagudin, Ilocos Sur from Michael Jonah Gilian. Family Kaligiran ken Turquesa from Angel Turquesa iti Saudi Arabia. Shout out kada Susana Madrid ken Noemi Santos. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Olga. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga Olga, kat iti agdama addaak dito'y Malaysia. Dua kami laang nga agkabsat kani Manang Feli. Marigrigat kami laang manang, ngam di na kami binaybayan dagiti dadakkel mi. Ingka gumaan da nga insakad ti panagbiag mi. Ngam gapo iti nakaro arigat. Agpada kami kanimanang ko ang nakaragpat laeng iti umuna atukad ti kolehyo. Daytamot la siguro ti rason, no apay ang nagbalinak a black sheep manang. Iso nga itinaganos nga edad ko, naaddaan akon itinadagsen a responsibilidad.
Anay ko. Nagsakit di tiyan ko. Tatang! Tulungan nag! Tatang! Anay Nay. ko. Apa yan, Olga? Nagsakitan di tiyan ko, tatang. Anya? Amangan no aganak kan? Tatang. Ay, masapol nga ipan kan iti ospital, Olga. Aganak ka lakit, day. Asin, o ngay tada iti ospital anang bantay ka ni Olga, lakay. Ni Feli amanang na atin ang sukat kanyak nga agbantay ijay. Tadadagitinas kan nga asikaswak, bakit? Kasta ka di. Naimbaglakit din ta na singpot ni Feli nga inaunata. Lakay. Manipod idi nagsardeng dan nga agadal. Inka gumaan ni Feli tinanggad, isa ang makatultulong kadata ita. Amoklatan ti kayat mo asawan, lakay. Diyak matkit di sidsideran ti buredak ta. Nga mamuta nga agpadpada no anya ti pudno. Wen, nagrebelde ni Olga, idi saan ta nakabailan a pagadalan. Nakibarkada, kat dayjay, nasikugan. Naimbag kumaan intong palti nakasikog kan kuana. Hingam saan mait? Di itapay pulos nam, amuday ti alalakay. Lakay. Ang umkas naganak, saan arumbang abaybay ang tanol ka? Masapul asaranayin talatta ti anak ta. Oh, adto'y ti anak mo, ading. Manang Feli. Nakalunglong po ang maladaga ti anak mo. Nag-cute! Oh, apay ading. Ada ka di parikot? Kagurak day tanga ubing. Olga, No saan aga po iti day tanga ubing? Sa anak ko maanaikan iti balay iti danda ni makatawan. No jak insikog day ta, ado ko matinaramidak. ading, saan arumbang ti kasta nga ibagbagam? Apay kit tinasaan? Awan basol ti anak mo, ading ko. Basol na, no apay anagbanag kakakastoy. Basol day ta maladaga. Basol na. Kastagayam ti imbagbaga di adem. Wen tatang, maasyanak lakat nga rudan iti ka anakak. Awan mo't ngamin at talaga ti basol di impas ngay na. No adaman ti rumbang asideren iti nagbanagan na. Awan ti sabali no di isumot la amismaw. Nakunayon, tatang. Hanggang saan tayo asarda nga nabagbagaan di adem, Fele. Nakulaapan laang ti panunot day jay gapoy ti nagbanagan na. Isumuti ko nak, tatang. Si katimasan sa na makadwana tamay-may sa ti silidyaw. Si kangarod ti kang runa namang bagbagakan ko anawain. Aramidak day tatang. Saan kayo ang madanagan? Agyaman nak Fele, anak ko. No apay mo't nga minasaan nakaskan ka di adem. Ha? Anya ti kayat yu asawan, tatang? Nagadayo nga minti naggidyatan ti ugali yaw. Nakasingsingpot ka. Responsable ka. Ngam ni Olga matan. Natangken ti ulo na. Aramiden na lata no anya ti kayak na. Itata nakaawid kayo iti anak mo dito'y balay. Kaya't kaakasarita iti nalapat, Olga. Maipapanitan niya, tatang. May papankan ka ken iti kasasaad yung nga aginaa. Saan asinsinan a responsibilidad ti sinerek mo anak ko? Iso ang Mabalin ka di, tatang. Kaya't ko ti agina na. Ay, Saan asinsinan tinapasarak iti siyam abulan, apa nangisikog ko iti dayjay nga ubing. nay,
Apay nga kasta ti saom anak ko. Anak mo ti impas ngay mo. Gamno agsasao ka, kaslakit din awan Apolos ti patagnakan ka. Tatang, Daytoy ti laglagi pom Olga. Addan anak mo. Masapul nga agbalin ka a responsable nga ina para iti anak mo. gapo iti nagbanagak manang Emmy, ginurak ti lalaki anang loko kanyak. Ngam tirigat na, karaman a ginurak ti anak ko. Saan mo ta nagsarsardeng dagiti dadakkel ko, karamanan ni manang ko a Feli anang bagbaga kanyak. Ngam uray anya ti aramidek, talaga ajak maaklon a nagpasngaya kon. Ningarod manang Feli kan dagiti dadakkel ko ti ad-adda anang awir iti maladaga nga impasngay ko. Katsyak, nagbibiyaga kakasla balasang. Tauray no nakastrekak iti panggadan, jak pulos ammo ayali ka, wano gastusan ti pagkasapulan ti anak ko. Nadaras nga rod ti panaglabas ti tawan, manang Emmy. Lola, ayan ni Mami. Ay naapok, saan pa'y asimbangpot ni mamim nga Olga? Saan, Lola? Ha, anya ti kayat mo asawan? Ni Mami Feli. Ha, Ayan ni Mami Feli. neneng apok, ni Feli, kat ikit mo. Ante ti rumbang nga iyawag mo kan kuana. Jack kayat, Lola? Ha, apay nga'y apok. Saan nakalav? Anya? Ni Mami Feli, ti Mamik? Naganus ka pa'y lang amin apok. Isamatikaw ka pa'y laang. Ngam di mo kumaliplipatan ani Olga, ti pudno nga inam. No kasta nakaturugan ni Neneng nga apo ko ta. Wala kay, narnakanan. Ni Feli tinang paturog kan kuana. Apaaman asimangpot ni Feli nga anak taman ipod iti trabaho. Pinaturog na adagosan ni Neneng. Ay, anyan. At adda pa'y nabigbigan ni Neneng amami na ni Feli. Nga ikit na laang. Ngam ni Olga mismo nga inana. Ay kasanumot ngamin, kat di man la ikaskaso apulos mo't ni Olga ti anak na. Bakit? No adda dito'y ni Olga, di naman la ipaayan iti atensyon ni Neneng. Kasla saan nga iso tinangipas ngay. Huwag nga raw. Sapay sa balit isungbat na no kasarita ta maipapan iti anak na. Naimbaglaangan ta responsable ni Feli nga anak ta. Naku namon. At adapay nga isutin ng padakkel kan ni Neneng sipod na ipasngay. Ngarud idinto ani Olga, kasla saan nga anak ti pangibilbilangan na ni Neneng. Talaga asaan? Kas ita, duan arabi asaan ang nagaw-await. Talaga binaybayan nan ti responsibilidad na iti anak na. Unayin, Olga. Anyan ti kasta nga aramid mo. Apay manan aya tatang. Apay nga itala nga nagawid ka. Kaslawan anak mo arumbang nga si kaswan. Talagamot ngamin nga awan. Anya? Oh, apay akasla naklaat kayo ngay tatang.
Ulit man timbagam si ka, Olga. Awan ti anak ko kunak tatang. Apay atinong padak ngay. Tapno maarewang ka, kat bareng no makariing ka, iti kinapud na. Nagalaslakit ni nagit isang sawang mo si ka, Olga. Asino ayat ti malaam? Saan mo't adakas ti ugali mi iti inab? Pinadakkel da kamot iti nasaya at ngum apay akas ta ti ugalan. Anya ayati mading nga ugalik. Nita, agdamag ka pa'y laeng. Kaya't mo, takabilan ka ba na, No day tati pagragsakan nyo. Sige tatang, kabilan dak. Tongtong. Talaga sa balit to ugalim, Olga. Diyak mo na sino titim mawidam. Makapasurang to ugalim. Asino ka itayan ko na, Barok? Siyak na Oscar nana. Kasingad ko na Olga. Umay ko kumasanungkaran. Kayat mo ka di asawan. Agar-aram ka kankwana. Uwan nana. Jack ilibak day ta. Sa dino nga'y tinagamamuan nyo iti anak ko. Agpada kami nga agpapay iti fast food chain nana. Kasta ka day. Uwan nana. Nagbalin kami anasinged. Kaya tangay siya akong malapdan ta agayat kan kuana. Inkadang kong tagdaton. Barok, mariknak at nasaya at katao. Kun mamati ka nasaya at ti intensyon mo iti anak ko. Agyaman ak no makita yu ti sinseridad ko, nana. Amom ka din nga adda anak ni Olga. Anya? Jack amo day ta, nana. Sa bagay, di na ngamin bigbigan ti anak na. Ngam tangay adakan ditoy, ken pangururayam moten ka ni Olga. Dumngag ka, tada isalaysay ko ken ka, Barok. Naira na nga awanak iti balay, idi simmarungkar ni Oscar manang Emmy. Tijak impagarop, imbagaken kwa na ni nanang tipudno maipapan kanyak. Diyak ngamin ibagbaga idi nga da anak ko iti kinabalasang, tatalagaket nga rod adyak maaklon dayta. Naamamupay ni Oscar ni neneng nga anak ko, kastamoten ni manang ko a Feli. Gapu iti napasamak, nadlaw ko akim mayakay kanyak ni Oscar. Ngamket di, masansan lata sumarungkar iji balay ng runa no awanak. Kinanak. Kinasaritak nga rod ni Oscar. Naimbagmat ta naranaan ka dito dressing room tayo, Oscar. Apay ka di, Olga. Diret saan nakman? Apay alikliklikan na kon. Ni, saan mo ta? Saan ka alikliklikan, Olga? Tanulikliklikan ka. Nagpaiyakarak ko man ito oras ti shift ko diti fast food chain. No talaga adi naklikliklikan. Apay nga rod ang nagbaliwon ti panakilangan mo kanyak. Ha? Kanyak. Ha? Kan, apay amasansan asumarungkar ka iji balay no awanak. Olga, masansan lang nga awan ka iji balayo. Takanayon nga minakaduam dagiti gagayim mo. Ha? Napatpatag namin nga amang kan kadagiti gagayim mo. Di pa nagpaspasyeryo. Ngam tagtalinaid ka iji balayo. Tapno mataripatom kumata anak mo. Anya? Husto timbagak saan ka di? Mabalin ka di? Di mo kumadakdakamaton ti maipapan iti dayjay nga ubing? Makitam? Nangagmula nga imbagak ti may papanita anak mo. Sa balin ti jar mo. Naimbag mo. Naimbag pa ni manang mo, Feli. Madlawa responsable. Kang runaan ita amin. Iso ti bigbigbigan ti anak mo nga inana. Anya? Nana. Anya? Di ka agin kikalaat.
Imposible di mo amo amas bigbigan ni Neneng amami na ni Feli amanang mo. Ngam iti si ka mismo nga inana. Anya ti kunam ada maagam, Olga. Da kayo ti kanayon nga da diti balay. Tunggal sumarungkar ni Oscar. Sino ti mga asikaso kan kwa na? No umay dito'y ni Oscar. Kanayon man, animanang mo affiliate ti sapulan na. Anya? Kastamatan ni Neneng nga anak mo. Kinapudno na. At dapayin sumagmamano adaras nga impakada na kada kami kan ni nanang mo, damanang mo afele kan ti anak mo ani Neneng. Ha? Neneng, Ha? day tatagpaysaw. Apay ay adamdamagam. Tatang? Nay. Apay nga atumartara igid mo tandag itilwam, Olga. Awan tatang. Saan daklatan ng ikaskaso? Awan na anyaman na da ito'y. Sigurado ka? Awan tatang. Kasi tinakunakon. Saan daklatan ng ikaskaso? Awan anyaman na da ito'y. Neneng? Ha? Apay, tita? Ha? Tita, kunam kanyak? Wan, tita. Neneng, apay at tita ti awag mo kanyak. Siyak ti mamim. Ni Mami Feli, ti mamik? Anya, Apay ka di, tita? ibagaman kanyak, neneng. Insuro na kakadi ni Manang Feli ang mga awag kankwana iti mami. Saan? Apay nga rod ang mami ti awag mo kankwana. Kat tita ti awag mo kanyak. Isumot ti mamik? Ni Mami Feli? Anak, Sige, tita. Panawan ka. Diyos ko. Anya tayo ito ang mariklik na kita. Apay ang masaksakit, anak. Apay ang kaslimutan. Idi, kaslawan ang yaman na kanyak ni Neneng anak ko. Apay nga itakas to'y mutan. Nalaos tipan na kapasakit ko. Apa yan? Anya day ko nam, anak ko. Kaya't ko ti agabrod, tatang. Katadalat na kan kaday taa, Olga. Nairuam kami mo, tanakanayon nga awan ka. Aguray ka man. Apay nga makasangangit kamutan. Tatang, Ne, apayan Olga, anak. Anyat mapaspasamak ka. Apay nga agsangit kamutan. diyak kami na yung pagarup, tatang. Diyak pulas ni Namnama. Anya? Nagsakit gayam. Nagsakit, tatang. Anya ayat kayat mo asawan. Umuna. Tipan na kay bawing tirek na ni Oscar ka ni Manang Feli. Saita. Tiadada pa ng bigbig ni Neneng nga inana ni Manang Feli. Gamiti siya kapudpud no nga inana. Diyak laing pagarup akas to'y kasakit ti mariknak, tatang. Diyak pala sim pagarup.
Diyak amo noan niya talaga tinapasamak manang Emmy. Taapay akala at meten anakariknaak itinagpaiduma asaem. Idi mismon anangag ko iti bibig ti anak ko, nga anti ti awag na kanyak, kat mami kunana kaniikit na. Malaksid iti dayta, kanayunan pa'y asaem anariknak, tipan na kaibawing tirik na ni Oscar kanimanang ko. Tapno makalipatak, nagabrodak. Katikang runaan pa'y anang tulong kanyak, damanang ko afeli kan Oscar, nga agayan ayaten iti daydi akanito. Masansan nga awagan nak ni Manang Feli, kat ipakasarita na kanyak ni Neneng, tabarang mabawing mutlaeng tirik na ti anak ko, kat bigbigan nak mutlaeng nga ina. Banag nga ar-ara paapag itan manang. Nagkalaysan da Oscar kan Manang Feli, kat isudan titimmakder anaganak ni Neneng. Ngam kanayon latta nga ibagbagada iti anak ko, asyak ti inana. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Olga. Pagayam nga Olga, no jak narik na iti surat mo ti panagbabawim, sidiran ka kumamot ket. Ngam gapo ta inaklon mo ti panagbabawim iti udi na, asi ti mariknak itaken ka. Anyan nga agpayso pagayam ko, naangaw ni gasat saan ka di? Idi damo, di mo pulos maaklon ti anak mo. Kat pabpabasulam pa'y gapo iti napasamak kan ka. Idinto nga agdadatamat anagayatam ti napagteng mo, kat awan apulos ti basol ti anak mo. Sikan amismo tinagko na, adi mo ingkaskaso ti anak mo manipod impas ngay mo. Ngam idi agangay, nariknamon ti saan apanang bigbigkan ka ti anak mo. Para kanyak, saan pa'y analadaw ti amin pagayam ko? Kat sapay kumata aramidam ti amin, tapno mailintag mo matlaang tinagbiddotam, kan maipaay mo ti pamatag, arumbang apara iti anak mo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi. Tagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugo iti danal tibiyag.